Mainit guys. Pauulanin natin guys. Mainit na mabanas. Hindi maintindihan baga kung ano, may mga ulap kasi guys. Yun, may mga ulap. Kasunod niyan guys, kulog. Lilinangin ito guys. Itong area na ito guys. Pero guys, ibinuhos guys mula sa langit guys. Ayan o. Grabe guys. Grabe. Binuhos. Ulan at yelo. Ginawin ako nito mamaya guys.